Пӗтӗм Раҫҫейри ача ашшӗсен канашӗн ертӳҫи Андрей Кочинов Шупашкар хӑни. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхне ҫаврӑнса тухма палӑртнӑскер, ҫак кунсенче вӑл Чӑваш Енри ача пахчисемпе шкулсенче пулчӗ. Андрей Кочинов хӑй 5 ача ашшӗ. Ҫав вӑхӑтрах ун пирки Пӗтӗм Раҫҫейри ачасен ашшӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Чӑваш Енре пулнӑ май кунта ашшӗсен канашне йӗркелес ӗҫ хастар пынине асӑнчӗ. Чӑнах та, паян пирӗн республикӑри кашни район-хулара тенӗ пекех ашшӗсен юхӑмӗ ӗҫлет. Арҫыннӑн яваплӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫак пӗрлешӗве хӗрарӑмсен канашӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ те. Ашшӗсен канашӗн пуҫлӑхӗ Чӑваш Республикинче Мурыгин Алексей Валентинович. Вӑл чӑнах та паянхи кун питӗ нумай ӗҫлет. Кашни шкулпа садикре ҫакӑн пек канашсем уҫса, вӗсемпе ӗҫлесе шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсене тата ачасен ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене мӗнле воспитани памаллине, вӗсене спортпа туслӑ пулмаллине, тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнса ашшӗ-амӑшне пулӑшса пырасси ҫинчен калаҫатпӑр. Ҫемьене пӗччен тумаҫҫӗ. Вӑл арканнӑшӑн яланах иккӗшӗ те айӑплӑ, яваплӑ. Кашни ачан вара тулли ҫемьере ӳсмелле. Паян компьютер саманинче пушшех те пӗлтерӗшлӗ ыйту ку. Чӑваш Республикинчи ашшӗ-амӑшӗн пысӑк канашӗнче тӑракан хастарсем пуш параппан ҫапмаҫҫӗ. Кунта кӗрес текенсен йышӗ те ҫулран-ҫул нумайланса пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.